harabanza uwitwa Nyakuso. Hano ngiye kwita Ntsinda. Baza ngo kubera iki? Ninjana kano kaboro kwaje. Ararwana n'uwitwa Prince. Bro, fasha kano kaboro nari. Uretse gato Nyakuso ndabona atari burwane na Prince, ararwana n'uwitwa Puisa n'uwowe. Nuriya. Niyute. Mugiye kwinjira hano utsinda ndarakomeza mu kindi cyiciro. Fresh. Match igomba kurangira kandi ari ukumwe muri mwapfuye. Sawa? Ariko umutima wavuka wasigaye mu nda ya mama wawe. Ubwo se wapfuye. Si amabwiriza y'umukino se. Nizere ko mwese mwabyumvishe neza. Twabyumvishe ko ntitwabyemeye. Utabyemera natahe rero. Gende nta kibazo. Okay, mwinjire rero. Mujama impapuro zo kwa muganga. Zikize. Surabona ari muzima mu mutwe. Ndabona ari wese. Ni wese ku mubiri ariko mu mutwe harimo akabazo. Sharwana niba urapfa bakwice vuba. Musoro urabona ngo turi mu mikino. Akose nje sindajye kurwana n'umusasi. Umusasi se waramuroze. Umusaro umuntu urwana yigira gutya. Iyi tekinike ni iki? Ni ifukusa. Akose Nyakuso ufite ubwoba se? Ako musamariya mfite ubwoba bw'iki? Uziko mwese ko muranga. Mwiteranyije mukongera n'uyu mujaji. Mwaza kubona ibyo ndakorera hanga. Ubu muri byo urakora turabibona kimwe n'ibyo wakorerwa. Nje ndarwana, ariko mu mpindure nimuneza umusazi. Akose Nyakuso, warwanye niba ururwana natwe tukirwanira. Mu mpindure rwose umuntu atansinda mukagira ngo ni ibindi. Kandi ari ibisazi byanteje. Sawa. Hano rero icyo ntababwiye. Mwemerewe guhinduza uwo mugiye kurwana inshuro imwe. Kaze baze ngo amazi ngewe sha. Sawa. Pusa soka. Nkusogera imbere. Rukara ngwino. Wo Rukara se ushaka kunera ubwo bari abantu twara uwo muntu w'Urukara turamukubita gahinduka inzo. Akse Rukara naze niyute. Uwo muntu uri kwita Rukara. Salama brother. Nshoriro wararwana nyuma y'imikino umwe kuko wahinduje. Birambabaje bana koko. Akoreka nitonde gato, reka ntihangana akanya gato mukandicumu. Ntabwo ndagirwaho bana. Sohotwa Prince. Ngwino ubanzemo. Eba, kabisa ndumva ndi no mavuta ngewe. Ukanyuragira unashye. Sawa Nyakuso none ni ukurikiyeho. What? It was at this moment he knew.
basi he fucked up. kara nyuma yo kwica umuzungu agiye kwica n'umwirabura mugenzi we